Is mis Áras Mhic Reachtain agus is mis na bhíh Áras Ghaeilge anseo in Áras Mhic Reachtain Béal Feirste. So go dtíreach ó ceann na bliana béim sa amón na fáiltí, na himiachtaí, na ceol cormacha card na Álainne agrú agus a reachtal agus a chur chun ceann anseo in san ionad. An ceol cormacha ar Scéal ga coppla mí anseo mar thug de éilte móra d'áid Béal Feirste agus mar thug den trí éile aitheantais a agan anseo Béal Feirste agus a siad siúd sean was na Farsaide, Scéal Tuilleadh Mhic Reachtain agus éagsúlaí. Tá sé de bhain sprecógin ó híomh na fáilte sogan iad na daoine is aithin cairn an tír ó thabhairt le chéile. Bíonn daoine anseo as aithin nGael teacht ar fud na tíre, daoine is Corcaí, is Connemara, is Conde Chéirí, as hir Conal ar bhatha agus is ga cairn an tír agus sin an cinneal an fís sogan iad daoine ó thabhairt le chéile le spríomh acu le soltahain seas an ceáil agus le daoine nua sprágaí a drá an cultúr Gaeilge agus a drá an teanga chomh maith. Is mise faighte ma cuirsaíonn. Tá mé gobar anseo le Chumann Cultúrtha Mhic Reachtain mar oifigeach Phobail Ghaeilge. Ceann na dúilge si tá agamsa na chláir Gaeilge a chur Scéal, agus is tí sa chláir sin bíonn roinnt rangan an ag ammanna éagsúla ag ddír isteach ar dhaoine deifile a rith na seachtaine. Tagan daoine isteach agus bíonn ré acu freastal na rangan na cainte, rangan na hÉireann na Gaeilge nó coppla rang eile a rith na seachtaine fásta. Is rud social day dífa go dtéag an bóla isteach agus gan a bheith burtha na rang na bheith róacha dul agus coppla facail ólam agus a bheith ag buintú sé sin is tí sa cafe. Is mis chéann ó cruúlog, tá mis man an caeán anseo ag Áras Mhic Reachtain. Tá an caeán ar oscailt gach daine le Gaeilge agus iad abhfuil é úsáid agus daoine gan Gaeilge. Tá sé deas na daoine aitzfuil abhfuil de buaisteach agus an teanga clinstins agus an clála clinstins. Is ceoltóir mé agus tá mé húnaí é Béal Feirste. Bíonn Virginia ag teannim anseo a an seachtain agus sílan bhfuil sé ionta táhaiteach an cultúr Gaeilge a thabhairt sé gan an seo. So fhí dé siantach thugam ag teach anseo go Áras Mhic Reachtain agus obair sogam héan ag dhéanamh trí bhain na Gaeilge. Tá an teanga beo san thar seo agus chuir sé glindar amachraí. Is mise Maira Andrews agus is stúrthóir Álainne mé a gompantas Airlanne Abbú. Tá muid lonnaithe anseo an Áras Mhic Reachtain tá oifig aginne anseo bí muid gobar le páistí ó séhí suas go dtí páistí tá 4-5. Is mis sé dréithe gabh agus tá méid gobar anseo ag gomann I dachirda. Is deis ionach é duna pláistí. Tagann siad le chéile ar bhhain a rith an seachtain agus tá sé ionach táhaiteach go mbíonn na deis na lortha agus sosialta sin acu taobh muid an seomar ranga. Is bralam an cumann seo mar chuig le deanaí ruí maithe agus teasa. Is bralam an cumann seo mar tána daoine fuasta ionach deaslinn. Is siad Foras na Gaeilge na phríomh muoinethirí dar Gaeilge agus tá muid ionta sásta na bhfuil teanta agan leis an muoine sin.